Eli libandla likaKristu. Xa kuthiwa silibandla likaKristu, bonke abantu abathi basindisiwe balapho. UMongcwele utyhilile into yokokuba masihlanganise ibandla libe linye, siyekele into omnye abheke ngapha, omnye abheke ngapha negcuntswana lakhe. And ke ngokuna ke abefundisi bayalimala, bayalimala, bangene kumoya wempakamo, umntu alimale, atyise ibandla likaKristu intlama, ulimale ke ngoku umoya ongcwele. Intlama ke yethuzela. Usathane utyisa isithunzi intlama, xa umfundisi xa elimele uzotyisa ibandla intlama. Ngoba akananxibelelwano nabanye abefundisi. Njengenganxibelelwano nabanye abefundisi, ibandla likaKristu ngaswa uKristu eqala ekhala esithi uzawubuya ibandla lakhe linje na ukuba lingamanyana. So ke ngoku ke waveza nentlangano ye-movement kaMoya Oyingcwele into yoba masizokuncokola apha, aveze ubunzulu bakhe yena uMoya Oyingcwele apha kuthi, ngokuba yintoni ayifunayo kuthi njengabantu abamkele uYesu abasindisiweyo. So le nkonzo ayiyonkonzo yam, ingeyonkonzo yalo postile, ingeyonkonzo yalo postile. Mna ndinenkonzo yam endishumayela kuyo ngapha e-Eastern Cape. Xa kuba ke ngonam ndikhona kule ntlangano, abefundisi kwagqitywa kule ntlangano into yoba abefundisi bona njengesigidimi zikaThixo mabasuke e-Eastern Cape baze apha, basuke apha balapha babheke e-Eastern Cape behamba bebonke. Njengangoku nasikhwela iimoto neebhasi sibheka e-Eastern Cape siyoqhuba le nkonzo ukuze kuhlangane ibandla likaNkulunkulu. Njengoba ke ngoku naye khawuphinde uyifunde hanisi le leta, kukhona nabanye abantu bayive futhi. Njengoba ke ngoku naye ibandla lithe saa, uNkulunkulu uthe masiliqokelele, ngoba njengoba lithe saa nje kungenxa yokudala. Ayikumonjwe uyayihlanganisa inhlangano kaMongcwele kwincwadi yeZenzo, ibandla lalihlangana. So kwibandla elikhoyo ngoku na alingenanga kunancwadi yeZenzo, leyo kuyashunyayelwa kutshiswa ihlama ibandla, ngoba uMoya Oyingcwele ulimele. Xa elimele ke ngoku nakuphumile emabandleni, abantu abakhoyo namhlanje abasindisiweyo abazi ngoMoya Oyingcwele. Ufana nale ncwadi. Funda le, tyhila le ncwadi, sebenzisa, tyhila le ncwadi le athi Pawulos namamkelayo uKristu, nami namamkelayo uMoya Oyingcwele. Uyityhile ngayo. Ngakufunda le leta, funda le leta ke mfundisi. Ileta ebhalelwa amabandla onke malunga nentlangano kaMoya Oyingcwele. Yes. Isihloko ithi inkonzo yobunzulu bukaMoya Oyingcwele. Jesus. Imibuliso kubo bonke abathunywa bakaYesu Kristu kwakunye nabo bonke abanyuliweyo ngenceba nothando. Amen. Njengoko uYesu eza kubuya ezolanda ibandla lakhe elingumzimba kaKristu, kwaye elifuna lingcwele lingenasiphako nabala. uYesu utyhile lo mbono obuhlungu wokokuba ibandla lakhe lohlukene liziintsali. Ngoko ke utyhile ukuba ibandla malihlanganiswe kwaye lingcwaliswe ngoba limdaka. Kungoko aye watyhila ukuba malihlangane ngela xesha lokuhla kukaMoya Oyingcwele ngePentekoste emva kwePasika. Ngokuba lohlukene nje kwaye limdaka nje kungenxa yokulimala kukaMoya Oyingcwele nokungabikho kwakhe. UMoya Oyingcwele ulimele. And uMoya Oyingcwele nguye oprodyusa umzalwane ngamnye intsindiso yakhe ezulwini. So xa elimele ke ngoku nakukhona intsindiso ukuthi ayikho, ngoba nguye osidirectayo, uprogram director, udirecta impilo yakho, udirecta intsindiso yethu. Bafuneka ibe njani intsindiso yethu? Ngoba nguye oyaziyo imeko yasezulwini. Ubungcwele funeke buphilwe ngabazalwane, baphile ubungcwele. Ubungcwele bobu buzomthatha umntu, bobu buzobangela into yoba apha phakathi kwethu kungene uMoya Oyingcwele, azosixelela uMoya Oyingcwele into yokokubana lena masiyilahle ngoba yekaSathane. Into yokokuba besilapha kusuka ngolwesihlanu, zenziwe iinzame uMoya Oyingcwele athe masizenze. Baqokelele la mabandla bayowondla esondliwa nguMoya oyiNgcwele. Bathi bogqiba baphume bagoduke. Omnye ayokhonza, omnye ayokhonza. Namhlanje xa ungena kwi-branch ufike ubone njengoPawulo owabonayo xa engena e-Athena, wafika wabona into okokubana kubhaliwe awaziwayo uThixo kulaa branch yayiphaa. Wafika washumayeza noPetros, washumayeza bentlaka, noPaul washumayeza bentlaka. Le movement kaMoya Ngcwele ungadlali. Isiprofetho siwile ngolwesihlanu sawuba ekuseni, ungadlali. Inani yakho uba uthanda ukudlala mfundisi okanye mpostile, nawe mzalwane uzawumka kule movement, ngoba wena uqhele ukhuliswe ngalena into, uvele kweli xesha lokulimala kaMoya Ngcwele. Ngoba uMoya Ngcwele ubuyisa ibandla lakhe. That's why kuhletshwa kangaka emabandleni. Izolo besifundiswa ngoba kuyingozi umzalwane ohlelayo, umzalwane kaSathane, ubheka straight esihogweni. Awungathi usisile isiqalele ii-rules, zii-rules, ii-rules. Awunathi usisiwe usixelela usinxibele ibhulukhwe intombazana, phofa inini loo nto kwentombazana nohamba le azinikikela aseteksini inyusa beyithoba. Masisithetha ngabantu abasisiweyo. I-language ekhoyo ngokuna ithi kuyajajwa njengalawo entliziyweni yakho unobacinga uba uthi ngoba sowungenwe ngomoya uba hayi uyasijaja. Andikujaji, ndiyakuxelela injongo kaThixo. That's why ungakhuli emfundisweni. Ezi zinto ziyagxotha uMoya Oyingcwele ezi. Amavesi esiwafundile, esifunde ivesi kabani? Elaa vesi ulifunda nge-English. Incwadi kaHosea chapter 2 verse number 2. Ingathi kuthiwa ibambe incwadi kaHosea chapter 2 uyifunde le incwadi kabani lena uyifundile? UJeremiah chapter 4 verse 30. UJeremiah chapter 4 verse 30. Incwadi kabani uyifunde wena ntombazana? Timothy chapter 2 verse 9. Incwadi kaExodus chapter 33 verse number 5. Sizifundile. IBhayibhile ithi masiyitye izwi, sitye izwi kule wekhe likaNkulunkulu, silitshisa abantu, siyikhuthaza ngoba fundani iBhayibhile, because nizakoyela kulo moya wabaprofethi bobuxoki. Ufuna umkhathe ngegama likaYesu. That's why uSathane akananto yakhe. uSathane usebenzisa uThixo, uthi ncapha xa kuThixo ukuze abeke ezinto zikaNkulunkulu. Itsho iBhayibhile ithi babehlanganisene abapostile eJerusalem, ngoba uYesu wayebashiyile wathi hamba hlalani apha eJerusalem nide nini. Xa sele lihlanganisiwe lilinye, kufuneka licocwe libe ngcwele. Kufuneka licocwe. Loo nto ithi ke ngoku asizungazithethe ezinto ngenxa yoba wena uzithanda. Asoze uzonyanzeleka ke ngoku nana umathe out, ukhethe le nto uyithandayo noba ngoba uba ibaluleke ngaphezu kokuba uzomatha out, uba kubaluleke kokuba uzayilahla out. Ngoku kuyafuneka funeka wahlule wena ezikaSathana kuSathana, ezikaKrestu kuKrestu. Hayi, siyalifaka and ndicela uba ndilifake, andilifake for wena, ndenzela mna ndinguthunywe. Wena ibambe uba. Izulu lilahleke into zasathane ufundise liyahlukanisa njengoba kuthiwa kuyaklinwa uklinwa kuklinelwa into yokuba uYesu xa ezolanda ibandla lakhe alifumane lingenamlibi. UMoya oNgcwele undixelele wathi funeke nazi bapostile into yokokuba ibandla lakhe uzalifuna kuni. Wena ndoda ebethethe nayo wayixelela into yoba hamba ngoshumayela izwi lam, ndizoba nawe. Noba ungafumana iphini challenge akakho kude ulapheka kwakho ngenayo ikhona into angakwazi ukuyenza leyo kumandamana umntu uKrestu, ngoba ufuna ujonga entliziyweni yakho uthini na ngaye kule challenge ujongene nayo. Xa ufuna bakhona ke ngaphandle uyeke umsebenzi kaThixo ungawenzi, okanye uba uyawenza uxube nezinto wenzele wena ke ngoku. Xa ufaka ioyile namanzi uzabona ke uzawuqala uthi wena ndiyanyemba uthi ndiyajaja. Asina-oyile namanzi kweli vangeli, asina-oyile namanzi kweli vangeli labapostile. Sinto sinayo lizwi legazi nomlilo qha ibandla labapostoli njengoba babehlangana beklina ibandla, babehlangana eJerusalem kwakuklinwa ibandla. And eJerusalem uyabona abapostoli ndiyabathanda xa ndifuna incwadi yeZenzo, ndiyabathanda abapostoli. Elowo nalowo wayemele icebo likaThixo ethetha. Xa ngaba omnye unedolo alenzayo wayemxelela omnye uba lidolo keli. Akazange amxelele uPawulos uPetros uba lidolo keli. uPetros wamxelela, wabuya uPetros ekubona ukuthi uPetros ekwakukhona umntu yoba afityele kancane ngamazulu ahlaselele, kodwa ngenxa yokuba banobudlelwane wabuya uPetros exelela unyani nguMoya oNgcwele ngaye uPawulos. Thina sikwazi uxelelana nyani, amadoda kaNkulunkulu alimele manintshi apha phandle alimeleyo ngenxa yokulimala kwaMoya oNgcwele, ngoba akazungalimala amadoda kaNkulunkulu xa uMoya oNgcwele elimele. Umntu uphiliswa nguMoya oNgcwele, ephila suke kukho kukaMoya oNgcwele. Engekho ke ngoMoya oNgcwele amadoda akazungalimala. That's why singabefundisi abagulayo begula zizigaleliso zehlabathi. Indoda kaThixo ngokwezwi, jongani bazalwane, masingamane sisithi izinto ezihlayo sithi asizothuki, kodwa siyabhilonga kuzo. Yes, asizothuki but azinawuza kuthi, sizawuba khona sikhona ehlabathini. Izawuza ngaphaya ifike idlule uba ndimesitendi nesirayithi sikaKrestu, idlule itsile iyawungena kulowa ungamanga kakuhle ngoba ize noba ibisiza kubo, ngoba izigaleliso bazalwane ezi zingenayo ehlabathini zizawungena kuba ibandla lilele liginywe lihlabathi. Ngoba uJesu uyathetha, uJesu izigaleliso zizongena ngenxa yokuba ligcine ibandla kakuhle ekungcweleni. Funeka ungcwele ebandleni kaNkulunkulu, ungcwele, ubungcwele ebandleni kaNkulunkulu. Kusemnandi eSouth Africa ngoba iSouth Africa itsheni iyezindla izinto eziqhubekayo zokuba ibandla liginywe lihlabathi siveze indlala. Ndizoshumayela. Ndiye ndabaxelela, ndazi babe kuphi, ndiye ndabaxelela phaa enkonzweni, ndathi, heyi Thixo, ndisezawushumayela, ndiyandibona ndifuthi, ndiyandibona nditakataka, hayi nditakataka, hayi mafula, hayi yiza. Nimbona mncinci, nimbona mncinci, nimbona mncinci, nimbona mncinci, ndimdala. Mafula, masambe sibe mafula, masambe, masambe sibe top taxi. Let's go. Ndifresh, ndenziwe lizwi, ndenziwe lizwi. Share life. Lazi wenze lento. The life. Go. Andizuphuphu ngekaguquki. Ulahle zonke. Nomnye nomnye ozigcine kakuhle umpostoli. Basihlele bapha esitendini madoda kakhulu, isitende sikaKristu siphile ngokugcwele. IBhayibhile ngalo lonke ixesha ushumayela kuthiwa ngamandla omonye uyahlaziywa. Ushiye amadoda ahlebayo. Abehlanganisene, yifunde kaloku, abehlanganisene eJerusalem. Ncwadi yeZenzo chapter 2 verse 1. Isihloko isipho somoya oyingcwele. Verse 1. Ncwadi yeZenzo chapter 2 verse 1. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo mhla wePentekoste. Xa ufunda izwi linguThixo, izwi linguThixo. Xa ufunda izwi, vula intliziyo yakho ngokholo, ube nala understanding yoba lingafundwa liyade. Alibuyeli kumnikazi walo lingawenzanga umsebenzi. Liyanyakalisa lifana nemvula leyo inetha kusasa. Njengoba ubona kuthiwa kuthethwa ngalo, funeke wena uqiniseke. Ungazohlala kwesi situlo ngathi awuyazi into oyifunayo. Ngoba abanye xa uklini manje siya-understanda loo nto leyo. Abanye abantu bajijisana nezinto ngoba zilahla. Baphoswe lizwi ngoba umntu uthi ndiyayilahla kanjani. Kunzima ulahla into, nawe sengayilahla. Kunjalo nje ulahla into. Kuphele nguwe nje kakuhle. Phile zibe nguwe kakuhle. Ngolaa hlobo udalwe, uThixo ufuna wena. UThixo ufuna wena, akafuni imitation. Into engathi nguwe. Mfanekiso wakho, ufuna wena. Ngexesha ukufika kukaMoya oyiNgcwele, ekufikeni komhla wePentekoste ndiyakwazi ufunda. Andikamnamehla norhatyazo. Funda. Ke kaloku ekuzalisekeni komhla wePentekoste baya bonke bemxhelo mnye ndaweni nye. Njengoba silapha iweekend yonke simxhelo mnye ndaweni nye. Into ezawubangela into yokubana sibe kanti asikho mxhelo mnye ndaweni nye kungenxa yokokubana siphila kwixesha lokubana ibandla lonakele. Ngokuna sitsala nzima, ngoba ngokuna siyahlanganisa, siyaklina. Lena into inzima, kulula ukuhlangana, but lena inzima kakhulu yiklina. Ukuklina kunzima, njengoba silapha nje sinyamezele madoda kaThixo, ngoba siphila kweli xesha, njengoba kusitsho nokuhlala yosomelele, sinyamezele, siphila kwixesha elibuhlungu. Ngokuna siphethe umsebenzi othafu kakhulu. Ndithethe ebandleni ngoba nyhani ezinto zikhankanywayo apha kule movement kaMangcwele zezisezigcwele ebandleni nam. Ndizokwenza kanjani? Ithini leta? Ayitsho ileta ekugqibeleni into yokokubana indoda kaNkulunkulu ingandibiza ngoba mna ndinayo indlela uMondula ndinike yona yokokuba ndikline kwalaa bhedi kuyo. Ndizoklina mna nandike. Noba bayenzile, noba bayenzanga, kodwa bazawuva into yokuba ukhona uprofethi bekwahlula wayithetha into kaThixo. Lakuba lihlangene kufuneka licocwe libe ngcwele kwaye londliwe ngeziphiwo ezahlukeneyo. Iziphiwo ezahlukeneyo. Phantsi kweemeko ezithile ezikhoyo emhlabeni nokonakala kwebandla. Emhlabeni nokonakala kwebandla. Kuye kwatyhileka ukuba mandicele imvume yokuza kucacisa. Ndiyayicela imvume yokuba ndiyocacisa le nto ndiyinikiweyo nguMoya oyiNgcwele. Wena noba uyandiva, ubukele kuYouTube, uyandiva, iza kuxaka. Khawunike mna ndiyothetha, ndizuhlutha amandla lakho, ngoba ndinamandla mna, ndinamandla, ndinomzimba kaKrestu. Ndishumayelile umzimba, ubukumkani, not andakhi bandla, ndakhi ubukumkani, ndakhi umzimba. Ndivumela uMoya oyiNgcwele akhe umzimba wakhe. Andinalo ibandla bazalwane, nyhani, nyhani, nyhani. Sazi undive ndithi ibandla lam. Xa ikhona indawo endimiswe kuyo nguMoya oyiNgcwele, undidlulisile ke kuloo ndawo, wathi mandakhe umzimba. Le nto khona movement. Ndiyayicela imvume bapostile uba ke ndibahlahla indlela uba wena uxakene nayo izinto esezikhona ehlabathini, ezimeko ke kuthethwa ngazo sezibanga into yokuba ibandla liginywe lihlabathi. Ngoba ngoku uMoya oyiNgcwele xa ejonga uNkulunkulu iKrestu xa ejonga emhlabeni akaboni bandla, ngoba ubona ngokukhanya kukaMoya oyiNgcwele. Inkazimulo imkile. Ndicela imvume yokuza kucacisa lo mbono ngakumbi kwiinkokheli zebandla. Kwiinkokheli. Emva koko kungakuhle ngakumbi ukuba iinkokheli zithumele iintlola ukuza kuhlola ukuba nguwona lo mbono. Yile nto sisicela iinkokheli uba mazize, zingekazi namabandla, ziqale zize zona zizobona into yokuba nguwanyanyani na lo mbono. Ngoba indoda kaThixo xa sihle sobabini ndiyicacisela yona iyayiva le nto. But ke ngoku ndiyathanda into yokokubana ingabiyo yodwa, ihambe nonkosikazi wayo, ihambe nantoni izinto lezi, i-leadership, ihambe ne-leadership yayo ukuze izobona ngoba konakele kubi phaya. Kwenziwe inhlanganisela, hlanganisela, seyinzuzo okanye isitokfela sabefundisi. Into ezenziwayo namhlanje. Kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi. Funda kwincwadi yeZenzo chapter 2 verse 1 ngoba bengeke. Ke kaloku ekuzalisekeni komhla wePentekoste, Ekuzalisekeni kwawo umhla wePentekoste, sele isenziwa nje loo nto kuba kufundwa iBhayibhile, ngoba iBhayibhile iyafundwa ngoba siye esikolweni, yenziwa ngengqondo ibe nguMoya oyiNgcwele, ngoba yena wonakele. Baye bonke bemxhelo Bonke babemxhelo mnye. ndaweni Ndaweninye. Kwaza Unobangela babemxhelo mnye ndaweninye, bayazana noMoya oyiNgcwele. Le nto yenza umxhelo oyi-one kukwazana noMoya oyiNgcwele. Kwaza ngequbuliso And nguye uMoya oyiNgcwele owenza abantu babemxhelo mnye. Kwaza ngequbuliso Izwi lithe lindani lide balinde le nto uKrestu abathembise ngayo inguMoya oyiNgcwele. Nawe ungowakho, ungokaThixo. Even kwayibhayibhile iphethayo yakho ekaThixo. Sokungenza ntoni ngayo oyithandayo, but yazi into yoba wenzani into oyithandayo kwintombelo yakho. Even ngokuqobo lakho awulowakho. Uzophazamisa intshumayelo kaNkulunkulu apha ngongenisa abantu exesha. Iyasiphazamisa kaloku thina into yoba umntu angene, I mean, ayenze izinto. Ndirongo ke? Ndirongo? Ndirongo tata? Ungiyele, noba andinandlela, noba ndingathi ndirongo, ngoba ndiyayazi le generation namhlanje ayifuni into yayo. Funda. Kwaza ngequbuliso. Funda uTimothy. Akathi uPaul kuTimothy athi abo bonayo baqeqeshe kwangoku sisayiqalayo sisadilisa sisakha isibingelelo sikaNkulunkulu. Afunekanga siqhelisele, asifunekanga siqhelisele kule mihla, I mean kule movement. Afunekanga siqhelisele. Umntu makahambe nebandla athi ngufumane lakhe, suzuqhelisela ngokwakho. Funeka umntu azawujoyina, funeka ayijoyine eyazi makuthasa siqinisa, siyaqinisa ibandla kaNkulunkulu. Selimdala linje, badoda esenza into azithandayo. Sekugcwele abantu abashumayelayo nje amaphara kungenxa yoba kaloku emabandleni kwenziwa ibhizinisi. Ngoba unalo mzalwane uzobona ukuthi kwenziwa imali, naye qondele nento yoshumayela afuna ukwenza imali. Into ekhoyo kona kuthanda imali South Africa okanye all over the world. Yakhumzalo nokhumzelo njani? Babehlanganisene bemxhelomnye. Kwaza ngequbuliso. Kwaphuma ezulwini. Izulu likhutshwa liphuma. Hayi bazalwane, izulu likhutshwa liphuma. Alilakazi izulu, inhliziyo ikhuluma. Baphakathi kunye bashumayela okanye bapastolo nani bavangeli. Ebandleni ethengisa izinto zebhizinisi, ebaxelela ngeole abantu nabo abakhoyo baleqa izinto ezibonakalayo. Uyigcwala istadium uthi lo mntu ngumvangeli lowo, ayingumvangeli lowo. Qha abantu baleqa izinto ezibonakalayo azivezileyo. Sifuna abavangeli benene. Xa sithandaza funeka kho abavangeli abanentliziyo kaThixo. Abavangeli ngabo bangenisa ibandla ngeqabula amafuzi. Indoda ifike kungekho nomzalwane, ingaziwa mntu, yabicela indawo, ibesithatha lithi wazani nina nibulale kangaka. Funeka abantu abanjalo sithandazele nina nicinga fama ningabathandazi. Ningalibali imiqhumo emabandleni. Ningalibali ukuhlelwa emabandleni. Nilibale imibutho. Liyaphela ibandla kaThixo. Kweli xesha likhoyo malivuke, kweli xesha lokuphila kwakho malivuke. Babemxhelomnye kwazezulwini ngequbuliso, kwaphuma ezulwini. Khona into ezaphuma ezulwini, kodwa khayifundele bethekile. Bathi yesenza. Singekayivuleli lento izophuma ezulwini. Ncwadi yeZenzo chapter 19. Ncwadi yeZenzo chapter 19. Verse 1. Verse 1. Kaloku kwathi xa uApolo eseKorinte, uPawulos ewathuthile amacala asentla. Weza eEfesu, wafumana abafundi bathile. Wathi kubo, uMoya oyiNgcwele namamkela na nakholwayo nje? Namamkela na nakholwayo nje? Bathe ke bona kuye, asizange sive nokuva. Asizange nosava nokuva ngaye uMoya oyiNgcwele. Yinto ephilayo kweli xesha leyo. Asizange sive nokuva ukuba kukho uMoya oyiNgcwele. Asizange nokusava nokuva ukuba kukhona uMoya oyiNgcwele o-operate-ayo ebandleni likaNkulunkulu. Sagibela sigibela ngokuyifunda eBhayibhileni, asiyazi uba ikhona yenzeka ebandleni. Wathi kubo, ndanibhaptizelweni na phofu? Phofu nanibhaptizeselwe entweni? Bathe ke bona, elubhaptizweni lukaYohane. Ebhaptizweni likaJohane. Wathi ke uPawulos, uYohane umnene wabhaptiza ubhaptizo. Uvaleke uyofunda. Namhlanje inkazimulo yabuya, inkazimulo yabuya, inkazimulo yabuya. Uyaphi?